សូមអញ្ជើញអង្គុយចុះអង្គជំនួយម្នាក់ប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការវិភាក្សាដេញដោលស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក្សីមូលិដនតទៅទៀតហើយជាបន្តនេះសូមមកគុលវេទិកាទៅមេធាវីអ្នកតំណាងឲ្យដើមរឹងរដ្ឋបវេនីទាំង 4 ក្រុមថាតើវិធីនៃការសួរស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក្សីរូបនេះដោយវិធីយ៉ាងម៉េចហើយក្រុមណាជាអ្នកសួរសូមអញ្ជើញ ជាដំបូងនាងខ្ញុំសូមគោរពដល់លោកប្រធាននិងអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងទាំងមូលដោយមានការប្រងព្រៀងអំពីជាមួយគ្នានឹងមេធាវីដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីនៅក្នុងក្រុមផ្សេងទៀតដូច្នេះក្រុមនាងខ្ញុំមេធាវីតំណាងរដ្ឋដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីនៅក្នុងក្រុមបីនិងប្រើប្រាស់ពេលវេលាទាំងអស់សួរសំណួរទៅដល់សាក្សីរូបនេះនៅក្នុងនាមមេធាវីដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីទាំងអស់ជាដំបូងនាងខ្ញុំនឹងចាប់ផ្ដើមសួរ
Sus day looks at say, Ning Kyum made to be much of an array, Ning Kyum Chim made to be the man at Dam at Dung Rap away Ni Krum Bay. Ning Kyum means some no more Jim Noon and by Suat the Lok. But since you look up some no Ning Kyum and Chipma, look a look when Jonas some no look at Suat and Chat Ning Kyum Moon and Lok Chlai. Hi Ning Kyum some Ocon Lok Jim Moon, Jim Pokap, Jim Chlai and some no about Ning Kyum. Some no Timu and Ning Kyum Chang Suak, who that don't turn us a tan of Pip Bay Mui. Couldn't a pay that look that man gave Nom Jane be pulled about Lok Mount and Bainung. ធ្វើការងារតាមការចាត់តាំងរបស់អង្គការនៅពេលនោះលោកបានផ្ដល់មុននឹងបន្តិចលោកបានផ្ដល់ព័ត៌មានឆ្លើយនឹងសំណួររបស់លោកចៅក្រមឡាវែងលោកបានឆ្លើយថាមានកងឆ្លូបមកនាំយកលោកទៅហើយប្រាប់ថាមានការចាត់តាំងអញ្ចឹងនៅពេលនោះខ្ញុំចង់ឲ្យលោករៀបរាប់អំពីស្ថានភាពនៅពេលនោះរូបភាពទាំងមូលថាតើដំណើរការដែលគេនាំលោកចាក់ចេញទៅនឹងគឺវារបៀបណា ថាតើលោកមានឱកាសដើម្បីនឹងជួបជាមួយនឹងឪពុកម្ដាយរបស់លោកក្នុងការនិយាយលាគ្នាឬក៏ផ្ដល់ព័ត៌មានដល់ឪពុកម្ដាយរបស់លោកថាលោកត្រូវបានអង្គការចាត់តាំងទៅហើយដែរឬទេតើលោកយល់សំណួរខ្ញុំទេសូមបញ្ជាក់បញ្យលបន្តិចទៀតចា៎នាងខ្ញុំចង់ឲ្យលោករៀបរាប់បន្តិចថាស្ថានភាពនៅពេលនោះណាពេលដែលគេមកនាំយកលោកទៅពីផ្ទះពីកន្លែងដែលលោកពីភូមិរបស់លោកហ្នឹងណាថាពេលនោះ គេមកយ៉ាងម៉េចហើយគេនិយាយយ៉ាងម៉េចហើយពេលនោះលោកនៅកន្លែងណាហើយតើលោកមានឱកាសដើម្បីនឹងគេមានផ្ដល់ឱកាសឲ្យលោកទៅជួបជាមួយនៅឪពុកម្ដាយរបស់លោកដើម្បីនិយាយលាគ្នាមុនតែគេនាំលោកមកភ្នំពេញហ្នឹងណាតើគេមានផ្ដល់ឱកាសបែបហ្នឹងដល់លោកដែរឬទេអត់មានបានលាគ្នាទេយកមកបណ្ដោយ ចាអរគុណចំពោះព័ត៌មានរបស់លោកជីបបន្តទៅទៀតនេះខ្ញុំសូមចូលដល់សំណួរទី2តកតងជាមួយនឹងការចាប់ខ្លួនរបស់ប្រធានក្រុមរបស់លោកមេក្រុមរបស់លោកដែលមានឈ្មោះថាប៉ាវហ្នឹងប្រសិនបើលោកអាចដឹងបានតើលោកដឹងទេថាប្រធានក្រុមរបស់លោកហ្នឹងត្រូវបានគេចាប់យកទៅដាក់នៅក្នុងគុក ตัวสไลด์นั่งตายมาดองหรือก็เก็บบางบรรจุนกวาดเตอร์กลายเซนโดยจิตเตอร์ไพรซ์ซอแต่ลูกมันดังปีหายการต่างอันนี้ได้หรือเต้จับดักน้องกุกกันไล่นั่งหายเปิดตายอดเมียนยมอดได้บานคืนกวาดในประตูเลยประมาณที่โปเซนเตียบเซนคืนนี้อดออยคืนที่เนี่ยเนยอยู่มวยคืน จะสมอกรณ์ตาโลกอาจจะมีเรียบจูนองซาวนาคาแต่งหมู่บ้านเตท่าหัดเอาไว้บ้านจะโลกอาจดังท่ากวาดตระบ้านเกจับครูนคมในขนมกุกตัวสไลน์นึงตายมาดองรูปบ้านอาจมีเยอะเตนาเตมีแต่ดักกุกนั่งนั่งเตมันนึกนั่งนั่งเนื้อเนื้อกาเปียนนั่งนั่งเนื้อทวีการนั่งนั่งอาจมีเยอะเตนาเตจ้า នាងខ្ញុំសូមអរគុណសំណួរបន្ទាប់មកទៀតតកតងជាមួយនឹងស្នាមរបួសដែលលោកបានឃើញនៅលើរូបរាងកាយរបស់អ្នកតោះជនរងគ្រោះនៅទីនោះនៅពេលដែលអ្នកស៊ើបអង្កេតនៃការិយាល័យសហចៅក្រមស៊ើបអង្កេតបានជួបសម្ភាសជាមួយនឹងលោកពេលនោះគេបានសួរសំណួរលោកថានៅពេលដែលដើរចែកឆ្នាំនឹងជាបាននោះតើលោកបានឃើញអ្វីខ្លះនៅស-21ពេលនោះលោកបានឆ្លើយថា លោកបានឃើញរបួសមានសិជ្រាដូចជាការបាត់កញ្ចក់មានស្នាមរបួសនៅលើខ្នងហើយនៅពេលនោះនៅក្នុងកំណត់ហេតុហ្នឹង នាងខ្ញុំបានឃើញលោកបញ្ជាក់ប្រាប់គេថាលោកឃើញអ្នកតោះមានបែកក្បាលទៀតហើយមានហូរឈាមទៀតតើលោក
chạm bàn tay thả nẹt tóc miên bay cơ bản chứ hay ta lục ai bớt sân chỉ bán ta lục ai điệp rõ bàn tay thả ta nằm được buôn năng viên chẳng mất hay việc cả lặng đau kê vai lập biệp nát ban chỉ tàu chìm chẳng nuôi nó mình chuyện tiếp nhưng mà sợ dữ lệ chạy nó bay đại lộ bán chia lai năng sủng nô bò nẹt sớm kê bò ca giờ lấy sạch cho cầm sớm kê đó lộ bán chia lai thà lộ bán khơi miên nẹt tô miên nam được buộc bay cả ba miên hầu chìm chăng á chả chăng nhưng trong trong suốt thà ta lộ ai prap thà nam được buôn năng viên chẳng mấy khá hay bảo xin chị ai bán ta lộ đăng tết thà phục hộp đại thu ở miên nam được buôn năng á ta kê vay nẹt tô năng lộ biển mấy ban chỉ ba quạt bay hầu chìm lộ biển chăng á lộ vô sủng nô nhưng trong tế anh đi về. Nhưng khi ông nói xuống chúng ta mối tiết đó lúc hay nhưng khi ông nói tốt đó về tất cả này tất cả mê thì vì đại cụ được bằng những khi ông nơi khi ông ai cả xa lê đi mà phải bằng bấy xa đọc bằng buồn nơi khi ông tùm phát đề miên yếu ân lê xôn xôn đọc bằng muối xam bằng bấy hà sập mùi nơi bây nốt lộ ban dạy tha ta lộ chạm ban tế tha lộ ban khơi ở chôn chọc chót cứ lộ đội nâng nơi khăn nông xả lá riêng ở dỗ ba chùm nguồn bị đòn ta lộ chạm ban tế bà xin chỉ lộ chạm ban lộ ai chùm riêng chùn ông sao nạ ca tha lộ ai chạm ban bà xin chỉ lộ chạm mặt ban lộ ai chùm riêng tha lộ chạm mặt ban tế bị hạt ca tặng ông này nhóm bàn khơi bị đòn mềm bàn tay bàn bàn đà nhóm mà sao chạm chẳng bàn đấy tha lục bàn khơi chôn chọc chót cứ lục đội nâng bị đòn mềm tay lục ở chạm tha nơi cái lại na nơi sờ là riêng được dỗ bái rứa cái nơi cái lại na tề tan chẳng mềm tế chẳng mềm chẳng nên khi ông xông ở sầm nuốt tự đo rụp lâu hay nên khi ông xông ăn nhạt tê về tất cả này tự đo thả mê từ vị đại cụ được bao nhiêu khi ông lục sợi mê từ vị phạm nhân truy Oui, bonjour, Monsieur Sagdan. Je m'appelle Fabienne Truss, dont je suis co-avocat. Je m'appelle Fabienne Truss, dont je suis co-avocat. Et je vous remercie de votre présence ici. Truss and Truss, qui ont été mettés dans le monde de l'Union européenne. Pouvez-vous me dire ce que vous ressentez maintenant sur cette période que vous avez vécue entre 1975 et 1979? ตาเอาไว้ในโลกฉลองการขนมชนะปอมมรอยชัดสับปรามรหดดอนปอมมรอยชัดสับปรุงบุญตาโลกยุลโดยมันได้ตาโลกยุลเคยโดยมันได้ท่าสมัยนู้นอย่างโดยมันได้ได้ไงนี่สมัยนู้นบาดตามยำยุลยำนึกเคยเตยยำท่าปะหายเจียสำลับสำลับงอปอหายใบจังรัวตาเองในเนื้อคณิตติมาเตอ Je comprends bien ce que vous dites, mais ma question était le fait de savoir comment vous voyez les choses aujourd'hui avec votre regard dans le mur. Qu'est-ce que vous ressentez aujourd'hui? Comment vous voyez cette période? Dans ta loge, tu es un chahai. Ta loge ne te tue le ram. Dans loge ban chlong kat ne kong samai nu dai rute kong chivet ni. Sam nu at sau yul. Est-ce que vous ressentez aujourd'hui une souffrance sur ce que vous avez vu pendant cette période? Est-ce que vous avez vu vous provoquer aujourd'hui chez vous des problèmes éventuellement de sommeil, de santé? Est-ce que vous pensez souvent à cette période? Est-ce que cela vous gêne? Nước lang pil được bàn khơi nút
miền ca prui barom avai te miền ca prui barom khlaich dol khluon ai dae thveu khos Je voudrais juste revenir sur une question que vous a posée Maître Savanari. Elle vous a donc indiqué que vous aviez rencontré Douche à deux périodes. Est-ce que vous vous rappelez ce qu'il a dit pendant ces rencontres? Ta lok ban khoeng doich neu khnong pi dong. Je n'ai plus de questions. មេធាវីខ្ញុំមិនមានសំណួរទៀតទេលោកប្រធានមកទៅមេធាវីដំណាក់ដើមរបស់នេះនេះសល់ពេល10 មិនិតទៀតតើមានការបំពងក្នុងការសួរសំណួរដល់សាក់សីរូបអ្នកដែរទេចំពោះក្រុមផ្សេង មិនមានទេគឺអង្គជំរះសូមប្រគល់វេទិកានេះទៅមេធាវីការពារក្តីដើម្បីមានឱកាសក្នុងការសួរសំណួរដល់សាក់សីរូបនេះប្រសិនបើមានសូមអញ្ជើញសូមអរគុណលោកប្រធាននិងសូមគោរពលោកប្រធានសូមគោរពលោកចៅក្រមជាតិនិងអង្គអន្តរជាតិនិងសូមគោរពអង្គសាវនាការទាំងមូលលោកសេដន លោកថាលោកជាកុមារពេទ្យនៅសមភៃមួយលោកបានឃើញឡានមានសញ្ញាពេទ្យចូលមកមុខគុកខ្ញុំសុំសួរលោកថាតើឡាននឹងពណ៌អីលោកមានចាំទេ ឡាននឹងឡានពណ៌សសញ្ញាពេទ្យ តើលោកមានបានដឹងទេឡាននឹងជាឡានរបស់ស21ឬក៏ជាឡានរបស់អង្គភាពផ្សេងដែលហ៊ានចូលមកដល់មុខគុកទួលស្លែងសូមលោកបញ្ជាក់មើល ខ្ញុំអត់និយាយទី 2 លោកថាផ្ទះពេទ្យហ្នឹងមានដាក់ប្រហុកនៅខាងក្រោមនិងក្រោយហ្នឹងផ្ទះពេទ្យហ្នឹងលោកមានឆ្ងល់ដែរហេតុអីក៏គេយកប្រហុកហ្នឹងទៅទុកនៅផ្ទះពេទ្យគេមិនយកទៅទុកនៅផ្ទះបាយលោកអាចបញ្ជាក់បានទេ ខ្ញុំ អាច ឆ្ងល់ ដែរ មាន ប្រហុក មាន ប្អោ អី មិន នៅ ក្រោម ផ្ទះ កាល ពី មុន អត់ មាន ទើប តែ យក មក ដាក់ ខ្ញុំ នឹក ស្មាន ថា យ៉ាង ម៉េច ទេ គេ យក ទៅ ដាក់ ឲ្យ អ្នក ណា ឯ ណា បាន យក មក ដាក់ ក្រោម ផ្ទះ យើង នឹង សូម អរគុណ អញ្ចឹង ប្រហុក ប្អោ នឹង ទឹម យក មក ទេ កាល ពី មុន អត់ មាន ទេ អញ្ចឹង លោក បញ្ជាក់ មើល ប្រហុកប្អោនឹងការមុនអត់មានទេទឹបតែយកមកទេសូមអរគុណ
ពេលលោកដើរចែកឆ្នាំអ្នកទោះលោកមានដែលជួបប្រទះឃើញតាដូចនេះធ្វើទិរុណកម្មអ្នកទោះដោយផ្ទាល់ឬក៏តាដូចនឹងបញ្ជាអ្នកយាមនឹងឲ្យធ្វើបាបឲ្យធ្វើទិរុណកម្មដល់អ្នកទោះទេដែលលោកនៅអាគារនឹងនៅចាំចែកឆ្នាំនឹងតាលោកមានដែលឃើញទេសូមលោកបញ្ជាក់មើលខ្ញុំអត់ដែលឃើញក៏ឃើញផ្ទាល់ទេឃើញតាគេតែគាត់បញ្ជា ព្រោះផ្ទាល់ខ្ញុំអត់ដែលឃើញទេមិនមានកងគេធំធំទេមិនជាតាមអាមេមេដូចតែអីណាតែពេញតែអីនោះអញ្ចឹងលោកអត់ដែលឃើញបជាផ្ទាល់ទេអញ្ចឹងការដែលគេបជាថាទៅបជាទៅពេញតែអីនេះលោកសន្និដ្ឋានខ្លួនឯងទេលោកក៏មិនដែលឮដែរអញ្ចឹងឯងមែនទេ ចំនួននឹងបដិសេធ លោកថាអ្នកឲ្យចាប់ពេទធំធំមេរបស់លោកនឹងនៃពេទចាស់ចាស់នឹងគឺមានតែតែដូចទេអញ្ចឹងតើលោកមានភ័ស្តុតាងអីសុំលោកបង្ហាញផងមើលបង្ហាញតឡាការមើលដែលបញ្ជាក់ថាដូចដែលលោកដឹងនោះនេះដោយសារអីសុំលោកបញ្ជាក់ផងព្រោះគាត់ជាមេដឹកនាំនៅកន្លែងនោះហើយ អញ្ចឹងគ្រាន់តែគាត់ជាមេហើយលោកសន្និដ្ឋានថាប្រហែលជាគាត់អញ្ចឹងមែនទេខ្ញុំសន្និដ្ឋានថាប្រហែលជាគាត់នឹងហើយគ្មាននារីទេព្រោះគាត់មេអ្នកដឹកនាំនៅនឹងហើយណាឬគាត់ទៀតនឹងអញ្ចឹងត្រង់គាត់ទទួលបញ្ជាពីលើមកទៀតលោកអត់មាននឹកសង្ស័យទេយ៉ាងម៉េចសូមលោកបញ្ជាក់ផង Merci, Monsieur le Président. Merci, Monsieur le témoin. Je voudrais vous poser quelques questions pour que vous nous aidiez à éclaircir un certain nombre de points. Dans votre déclaration devant les enquêteurs du juge d'instruction, il est indiqué que vous êtes né en 1961 dans le village de Trappeng-Krabau. Est-ce que c'est bien exact? តើលោកពិតជាកើតនៅភូមិត្រពាំងក្របៅនោះមែនឬទេខ្ញុំកើតនៅភូមិត្រពាំងក្របៅមែនឃុំខ្លងពពកស្រុកទឹកផុសខេត្តកំពង់ឆ្នាំងមែន Et vous êtes né en 1961, c'est bien exact? Hai lok ban kaet neu knong chnam 1961 ta chang men te chang men hai trom trou alors monsieur Segdan si vous êtes né en 1961 prosan ba lok kaet neu chnam 1975 Vous n'aviez pas 11 ans, comme vous l'avez déclaré à la Chambre, mais vous aviez 14 ans. Est-ce que c'est bien exact? Est-ce que c'est bien exact? Est-ce que c'est bien exact? Est-ce que c'est bien exact?
pinet lệ nâng tái chân mẹn thế. Xâm nua này khá nhằm ọt sao chạy kết tìa dục lệ. Dans mon langage, on dit les chiffres parlent d'eux-mêmes. Donc, si vous me confirmez que vous êtes né en 1961, vous aviez donc 14 ans en 1975. Est-ce que vous avez dit que vous étiez d'abord en 1975, vous avez d'abord été désigné pour venir à Phnom Penh et que vous étiez venu à l'école militaire. Vous avez dit que vous aviez passé 3 mois à l'école militaire, c'est bien exact? Chang-men. Et ensuite, vous avez dit aux enquêteurs au juge d'instruction que vous êtes allé cultiver le riz et construire la digue comme les autres habitants. Est-ce que vous vous souvenez combien de temps vous êtes allé cultiver le riz et construire la digue après ces 3 mois? Combien de temps? ធ្វើស្រែដាំស្រូវហើយនឹងលើកទំនប់ជីកបន្លាយនឹងអស់រយៈពេលប៉ុណ្ណាដែរធ្វើកន្លែងនេះបន្តិចកន្លែងនោះបន្តិចរាប់តែខែប៉ុន្តែខ្ញុំអត់សូវចាំ Alors, est-ce qu'on peut essayer de... Est-ce qu'on peut essayer avec, avec des étapes? Est-ce que vous avez passé à la rizière une année de culture de riz? Une période entière de culture de riz? Plus d'une période ou moins d'une période? ឬក៏តិចជាងមួយរដូវនៅកន្លែងនោះ ធ្វើមួយរដូវ Donc On peut dire que vous avez travaillé pendant deux saisons, c'est ça? Monsieur le témoin, je rappelle que vous pouvez refuser de répondre à des questions qui vous incriminent. Mais pas à d'autres questions. Alors, je vais essayer de vous aider. Si vous êtes resté à la rizière deux saisons de riz, est-ce que vous êtes d'accord avec moi pour dire que c'est... Vous êtes resté à la rizière environ une année. Est-ce que vous êtes d'accord avec moi pour considérer que vous êtes resté à la rizière environ une année?
Chương một mấy tập vì phật xa dự báo là sạ sấy hay một năm bậc cô về đi ca này từ mấy tập vì phật xa dự báo sạ sấy ông nhầm ra xong nhầm riệp sạ sấy tha sạ sấy ai phải được sai nâng sầm nu đại xúa đại nom ao chầm lời nâng đạo bị rốt phết lực luôn anh đôi chia tha ta lục thọp tầm lấp mà nu đại tế sầm nu nấy chia sầm nu và thân lục thọp tha lục thọp biên nom ai lục biên bị rốt phết sầm nua ní cứ lục ai phải được sai bàn phần tai sầm nua xây tiên đại con tại chia po làm miên lục miên cả này giờ cách rơi tại chay ca na đại bứt đại lục bàn đắng bàn lư bàn khơi hơi nơi tròn chấm là hồ đào bì nì rồi sân bà lục mình tròn chấm lục ai chay thả lục mình tròn chấm phần tai mình có bấy mình dễ rồi có phải được sai nơi sầm nua đấy mình men lát tập hoa lên chầm lời tốp nâng dùm nua chia bẩn túc lực luôn ai nụ lời. Dù là đại lưu tế xạ xây. Sao dù. Nhưng mà sao dù. Xong trên lúc mê tư vi bạc xa dù báo đàm bây dù là xạ xây. Ông bì ca sơ thật khai căm rồi bà con. Bà xong ổn con lục thiên khi chúng bạn nâng chụp to trong về bản tịch này hay chụp xong còn thưa cầm nọ xong co bản tịch ha đời xa tại xã xây miền bảy hà ca trong trang mình bàn là ó đôi lục thiên bàn miền bắc sao một nâng mảnh đối cho nên nè tăng sầm núa cua tại xua sầm núa khay khay bàn này tha sầm núa tại mũi không phải mà đòn cầm xua sầm núa tràn về hay ai thưa ơi xã xây còn mình trăm nữa về đây sầm núa xua mà đòn miền pì bay sầm núa dẫn tới còn lịch còn ai chạm bàn tay trong trái rồi mới gọi mình vô đó tập về gọi mình vô cái thang gọi là upslide và cá bớt mau bị gọi mình vô xong luôn chẳng là lấy chúng bạn xong về mình tay làm bài chụp chụp mũi xả xây xong anh nhàn đã ông mình đã anh nhàn xong chơi mình tự ví
Chơi mấy vị phong sở rú, ai bắt đầu nơi xâm nô. Oui, merci, Monsieur le Président. Le François Roux, Somakon, le Président. Donc, Monsieur le Témoin, j'essaye juste avec votre aide d'essayer de comprendre les dates que vous avez données dans votre déclaration. Est-ce que vous vous souvenez de la déclaration que vous avez faite aux enquêteurs des juges d'instruction? Vous vous souvenez de cette déclaration, Monsieur Sekdan? Bon, parce que dans cette déclaration, vous avez donné des dates assez précises. Alors, je veux juste vérifier avec vous aujourd'hui si on a raison de considérer ces dates ou si, au contraire, vous nous dites que les dates que vous avez données ne sont pas vraiment la réalité. C'est ça que je veux vérifier avec vous. Je reprends. Vous avez donc indiqué qu'après le 17 avril 1975, vous êtes venu à Phnom Penh et que vous avez passé 3 mois à l'école militaire. Vous avez ensuite indiqué que vous êtes allé cultiver le riz pendant 2 saisons. Est-ce que c'est bien cela? Si on essaye de retrouver la chronologie des événements, ça voudrait dire que vous êtes arrivé avril 75, 3 mois à l'école militaire, mai, juin, juillet 75. 2 saisons, ça fait à peu près un peu plus d'une année. Ça voudrait dire que vous êtes arrivé à S21 au milieu de 1976, d'après ces calculs. Est-ce que ça vous paraît possible, dans votre souvenir, d'être arrivé à S21 au milieu de 1976? Voilà, c'est effectivement, c'est ce que vous avez dit aux enquêteurs des juges d'instruction. Vous êtes arrivé en 78. Mais alors là, Monsieur Sekdan, si vous êtes arrivé en 78 à S21, vous n'aviez pas 11 ans. Vous aviez 17 ans. Bon, c'était juste une affirmation de ma part. Vous n'êtes pas obligé de répondre là, mais le calcul est simple. C'est, si vous êtes né en 61 et si vous arrivez à S21 en 78, vous n'avez pas 11 ans. Est-ce que vous savez en quelle année Pao a été tué? Vous avez dit que l'unité était dirigée par Paor au début. Est-ce que vous savez en quelle année il a été tué? Monsieur Sekdan,
En tout cas, selon votre souvenir, quand vous arrivez à l'unité médicale, Pao est encore le chef. C'est bien exact? Alors, vous avez parlé également de Yun, son ancien adjoint qui a pris la suite, et vous avez dit que Yun s'est plus. Qui a pris la suite de Yun? Vous voulez dire que Yun s'est pendu juste avant l'arrivée des Vietnamiens, juste avant janvier 79? Au-dessus de vos chefs, qui était le supérieur hiérarchique direct? Est-ce que si je vous donne le nom de Peng, ça vous dit quelque chose? Et qui était-ce? Il ne faisait pas partie de votre groupe, d'accord? Quelles étaient ses fonctions à Peng, vous savez? Très bien. Et avez-vous entendu parler de Hor? D'accord, mais encore, quel était le rôle de Hor?
Quel était son rôle? Bà chẳng ta hồ nó quạt miền tua này tì ở vầy đấy. Ta hồ nó đừng quạt miền này tua này tì chì ở vầy tì bàn tay nhầm thư lọc khuyên quạt quạt hai chì mê đai hai mặt tờ. Chì mê đất nòm nâng đai chì mùi tất đực chì mùi ấy đúng anh. Mê thông thông. Vous vous souvenez que tout à l'heure, quand le juge Dumouni vous a interrogé pour vous demander si vous connaissiez les autres responsables, vous avez dit que non. Donc vous connaissez les autres responsables, monsieur le témoin. Alors, je vais continuer à essayer de vous rafraîchir la mémoire. Si je vous parle de tri, est-ce que ça vous dit quelque chose? ខ្ញុំបានធ្លាប់បានឃើញគាត់នៅប្រហែលជាខ្ញុំមុននៅនឹងប្រហែលជាមួយខែ២ខែដែរបានឃើញគាត់គាត់ឈ្មោះគាត់ដែរគាត់ពេទ្យជាមួយតាប៉ោតាត្រីតាយឺនអីនឹងដឹងប៉ុណ្ណឹងពេទ្យនឹងរៀនពីណាមកទេខ្ញុំអត់ដឹងដែរបើស្គាល់ឈ្មោះមនុស្សនឹងនៅនឹងដែរបានស្លាប់អស់ហើយពួកអីនេះ Vous l'avez vu pendant seulement un ou deux mois? Au début 78? Je vous indique que certains des témoins qui ont comparu ici ont précisé que Tri était là jusqu'à la fin et qu'il s'est échappé, il a pris la fuite en même temps que tout le monde. Vous ne l'avez pas vu. Voulez-vous nous dire avec qui vous avez pris la fuite? Qui était avec vous quand vous avez pris la fuite en janvier 79? ណោះគ្នាមុនដំបូងទៅជាមួយគេដល់មានគេបាញ់អីខ្ញុំរត់បែកគ្នាទៅរោម៉ៃរោអើខ្ញុំបីអ្នកផ្សេងគាត់មាននៅអីជាមួយគេទៀតទេខ្ញុំរត់បីអ្នកហ្នឹងសត្វប្រុសប្រុសកុមារកុមារសិនហូគេក្រាន់ធំហើយខ្ញុំមកតូចយ៉ាភីណតូចពីរអ្នកធំម្នាក់ Monsieur le Président, je souhaiterais que l'on tienne compte du temps que l'avocat ខ្ញុំចង់ឲ្យលោកប្រធានធ្វើការពិចារណាផងដែរដែលមេធាវីបានចំណាយពេលជាមួយនឹងកូនក្តីរបស់គាត់ដែលជាសាក្សីនោះហើយដែលមិនគួរជាពេលវេលាត្រូវកាត់ពីពេលវេលាដែលខ្ញុំត្រូវសួរសាក្សីនេះទេ
ឥឡូវនេះជាលក្ខលោកត្រូវការពេលវេលាប្រមាណទៀតដើម្បីអង្គជំរះសម្រេចពីព្រោះវាគោលការណ៍ដែលយើងបានបែងចែកពេលវេលារួចហើយហើយអង្គជំរះក៏មានការគិតថាវាមានប្រយោជន៍ទៅអង្គជំរះបានអនុញ្ញាតពន្យាពេលលោករហូតដល់ 3 minutes, Monsieur le Président. Merci, Monsieur le Président. Monsieur le témoin, voulez-vous juste nous dire avec quelles autorités vous êtes parti le 7 janvier 1979 ? Vous dites nous sommes partis dans un grand groupe. Quels étaient les responsables qui étaient avec vous? Au départ, au moment où vous partez. J'en ai terminé, Monsieur le Président. Je vous remercie. ក្តីបញ្ជាក់របស់ខ្ញុំជូនអង្គសវនាការពេលនេះអត់ប្លែកអីពីព្រឹកទេទីមួយលក្ខណៈសម្បត្តិរបស់សេកដនជាលក្ខណៈសម្បត្តិកូនកសិករនៅជើងភ្នំការចងចាំក៏តិចកម្រិតវប្បធម៌ក៏ទាបបើសិនជាយើងគិតកាត់តានេះខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាត្រូវបញ្ជូនមកសោមក 6 ខែកម្មរបស់គាត់វាខុសពេលវេលាច្រើនឧទាហរណ៍ដូចគាត់និយាយថាប្រធានរបស់គាត់គឺមិត្តប៉ោមិត្តប៉ោអត់រស់នៅដល់ឆ្នាំ978ទេស្រាប់មុននោះមូលហេតុគឺមិត្តប៉ោពេលដែលមិត្តហោរៀងមូលគាត់ឲ្យបេម៉ាសល ដល់ទៅអាបេម៉ាក់សាល់នឹងទៅធ្វើទុកធ្វើឲ្យគាត់ឈឺខ្លាំងដូចជាបកាច់ផងហ្នឹងខ្ញុំរីកាជូនមេជូនលោកគ្រូសំសេងលោកគ្រូសំសេងក៏ដឹងថាអូបេម៉ាក់សាល់មានចិត្តអាសនិកមិនដូចចាប់ខ្ញុំក៏ឲ្យគេចាប់ប៉ោកំតិចទៅដូច្នេះគាត់ចូលមកត្រូវនៅក្រមមិត្តត្រីពេលពីមុនមកខ្ញុំអត់និយាយទេពេលមុនមិត្តប៉ោទៀតខ្ញុំអត់និយាយទេមានពេកមួយទៀត ដូច្នេះការដែលឲ្យសក្ខីកម្មឆ្កងបែបនេះធ្វើឲ្យខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍សង្ស័យថា
got hạt đôi chia mình mềm bộc cái lực mình đi xong phải mùi nè lẽ khả năng tì mùi lẽ khả năng tì bí khả năng mà chẳng nào nè cầm bông chả năng khả năng khả năng khả năng khả năng khả năng khả năng mình mong bếp hay nâng mất thêm đại khi mình đại đăng hay tì bí tiết còn nhìn mình bí rương mình dương để chọn co ở tạc hiện khi nhầm thơ bởi thiên so mà phí muối đôi mình đại lưu nạn nà này mình đại mình lưu nạn nà này dây bí rương bốc lực xong phí muối chọn co ở tạc hiện thì bếp để khi nhầm tù phí đại cách tầm bông chán bởi thiên miền mềm miền mềm nhẹ xa lập đó xa xe phương chọn tại ô sang cả xe bê lập liền bạc xe phương chọn khi nhầm đi ca chung mê ơi bờ dưới ẩm bì lan bẹt chỗ đó đọc lâu một cung bởi tham khâm chấm lâu một cung nó cứ lâu lệ mà rồi đọc bầy khâm yên là nà hiên chỗ tự đọc so mà phê muối tạc đọc lâu nó đọc một cung thì cứ chỗ tam lâu lệ bây rồi học sắp tự đọc cần lãnh tự tú trong là so để khâm đặt é nó chọc ọt miên là hiên chỗ lệ cái đấy là bị lan mê cứ lan được cứ xâm xin chơi từ một đó nhom cho chậm mất chúng mới mất khó nên một cục một liệt thuê cho cục miền tây lan mũi nó quất cho đó cái này được cho nên sẽ khi cầm lại ông nè thuê ở không chấp ở lòng thà vì hạ đối chí á các đập hiệp ca nơi sau mà phim mũi bứt mặt bàn khi nhom chấp ở lòng thà quất này dây sắc khi cầm chân tung tư bóc cốt miền lệ khăn rùm trầm trở rồi miền lệ tô chư miền lệ tô ấy tham anh sai ấy ấy cả thà cả si tham từng cầm băng ấy nó về mình ấy tham từng miền miền cứ vitamin C thưa ai được chưa nè sắc hiệp ca sắc khi cầm chân tung tư bóc cốt là mong từ tổ bàn các bạn là sắc khi cầm để chết sai lừa bằng màn bánh há thưa ở không chấp ở lòng sáng say nít sông mê ca chung bẩn này sông cổ rục anh chương được chắc rộng sáng mắc. Oui, je souhaiterais juste savoir si l'accusé a des documents qui permettraient d'établir la date à laquelle aurait été victime de cette réaction et à la date à laquelle nommé Pau aurait été exécuté. Chim rìa bà sa lộng chào krom chung mùa bao để chắp nơi mình đi xóa mà phê mùi khi mà rộng mình khơi như thế bố khi mà ọt chăm bông trọc cổ lô kì chung mùa trọc cổ lô kì ai cả xa để ai rộng ở khơi thà bao trời xâm lắp cứ sẽ đầy xa ra phía bọc bao khi mà chưa thả miền nơi xóa mà phê mùi được chứ này nơi xóa là bê nông thằng ngày khai chân năm để chập bao nó sẽ bắt nâng nông đi cứ xong bị chết chun lục bát thiên bát này đời cô rụp ớt lục trai gram bát này đời cô rụp mình tới sẽ đón miền hết phần ở với anh chấm bù ông sắp nạc cả từng mù tế ông bì thà lục bất chìa bộc lực bệt đại chìa cụ mà bệt phở cá hiện nẹ chạy thân năm liêng rụ bù đó nẹ tù nơi khăn nông mình tì so mà phây muối à kia xe cầu pi lục này gì rồi hỏi nữa ta miền nào vây đây miền nào nằm nàng ở bàn chẹt lẹ chuyện này tí đồng bày tỏ từ nâng cao cột tổng quan là bao chuyện chọn chọn mảnh cứ hiệp mình bọc cặp chia rồi viên hiệp thả chứa lục chứa chẹt thả lục chia bọc lực mình tì cầm pen nơi mình tì so một hơi muối rồi có
mình men đi luôn. Nhâm nơi nông men là bà lọ miền nẹt mồ chú mùi nhâm nâng cầu kì sủa đài nhâm con pẹt nâng đài. Nẹt mồ chú mùi lục chú mùa vây tứ. Được chú mùi miền này kì sủa đài nhâm đài thả con pẹt đây nè. Chú mùi miền, anh mùi miền đấy. Nhóm bắt sơ sủa thì ta sẽ xây viên thì cần muốn mua cho mùi nhóm nâng đài. Mùa miền nâng cái cột thua ca ấy ca bì nâng mình tì xo mà phây muối. Trăm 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 miền phương cả hôm xong cho lời nữa cả nàng chấn lúc xong lên bọn lúc mình chôn từ khi nông ca sát đập rồi bọn nè tiếng ọt nâng tì kết tiếng ọng dùm đẹp phóng hay nâng ca cột ra tầm đây bọn lúc nâng nông cầm nọt hết có ọt bàn cột đài nế. Ấy mua hòa miên mấy đại lục tha nâng ta có thua ca nghị ở vấy cà lpi xa mây đại thua ca chỉ mùi lúc nơi khăn ông mình tì xo mà phê mùi nô. Dạ, dạ xa lòng. Có nâng quận nạ dìm đi bần xa qua là thả nhóm mấy chung đòn, con bệt. Ồ, quân lục sĩ đón đại lục bàn chương mà sạc khai căm để chụp mục ông xâm nạc ca sẽ là tập bộ này ông chụp ra phía xâm ánh nông tà là ca Campuchia tam ca có hai hay ông chụp ra có bàn đằng phòng đá tha ông phì phiếp lùm bạ này ca bắt đầu sạc khai căm rồi bà lúc đời hẹt phòl này ca xua phì chả đoàn phía ký hay chụp mùa rụp lộp hay tí pí cứ ông hết để bàn cạt mình làng ní cứ ai thà nì dì chiêng xàm tập chân nằm mà hơi xàm sập bay xàm sập bún rồi có xàm sập bì chân nằm có lòng mà hơi hay cả nó cứ lộp miền bày khám mênh phóng hay cầm rất nì ca dô đăng phần này kháng chùm này đăng tu tứ có miền bành hà đây xa khóa ca riêng sốt dân hơi nòm ơi phiếp chông chăm rồi bà lộp nông miền bành hà. Tại tụ bây giờ nà cái đó cứ ông nhìn ra cột một quả khuyên thà lục bằng bệnh ốc bì là tập hiếp nên ông ca bóng bình cả đời này dự kích nông niềm dự xã xây cho lời đòi bò đầm miên chun đòi ông xàm nà ca nâng xùm nua bẹp bò nền nếp bì phía kì nâu hay lời ní cứ ông nhìn ra ốc xùm nua chung phô lục hơi hay anh nhát ở lục vô lực tà lọc từ lùm nơi thàn ở bình bàn hơi hay mân trầy tà lạ ca xàm rộp xùm ruốn đòi lục xảy đòn đầm bày thua ca chúng quát từ chụp cho mùi nâng phần này kháng quam phía xã xây nâng nạy chùm nến để mây ai kháng ông gặp hiệp nụ ở điệp chòm chúng quát từ lùm nơi thà nó bỏ quát vinh hay ông dùm ra đòi phìl xã mạng ca ní cứ đòi phìl trời bì xa thằng ngày tròn hơi chân ông dùm ra bà ca xâm ra xâm rạp đâm ra ca xã mạng ca thằng ngày ní trâm ní hay xã mạng ca thằng ngày ní lược từ bật tô nơi rửa xìl vì liêm mong mùi cả lạc hay chạp bì mong mùi gần lá tới ông nhầm ra nâng thua thật khai căm nhầm bố xạ xây mùi rụp tiết cứ khê đạp bì dù mập hay mùi nâng xông phía kì nâng xa tiền đại chân chế điệp ảnh nổ rẹ mần tì khung kháng ai nòm chân chọp chọp tờ càn bà tụp đồng chăm hay ai nòm chân chọp chọp bà càn xa thăm mạ ca vĩnh ở bàn môn mong mùi gần lá. Xông chân con chờ.